Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang mulai berada di pertigaan Haji Mencong, Jalan Cildo Raya, di samping GNA Sambal Petir, samping Kiki. Di sini ada rumah makan orang awak sambal lado petir. Jam segitulah banyak masakan yang disediakan. Ada tahu itik, tempe, tahu, ruang makannya bersih. Kok di sana nak makan lama bisa diorder di aplikasi GoFood, GrabFood di sana ya. Kini sedang diproses